Pohn mwoalen wahu en erekiso pohn Pohnpei, wahu kis nan ken koliken ko nan alen ko nan keniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: Nurse Week 2021, keriau, kawaupen rahn en koupoahsoan en wehin Madolenihmw, kesiluh, mehn kapehse me pid doken wini en kapinsalehd de soumwahu COVID-19, oh kapahieu sapwellimatail rahn masanlahng en wehin Pohnpei. 2021 lel ni Mei 13 en pahr 2021, wia wihk en nurse en sampah pwehn iang kawauwih oh kesempwalki Nurse Week me kahrehda kampahn roson mwahu en wehin Pohnpei patohwan patohng doadoahk kesempwal wet. Nin duwen dahme sansal me sapwellimatail nurse kan en mwohn wini patohwan tapiada arail tungoal prokram ehu ni Mei 3, 2021, kuloak 4 mwurin souwas, ni arail patohwan wia kasarawi ehu ni tehnpas sarawi en nohnohn mwomwohd UCCP nan Kolonia. Soangen prokram tohto kei me pwihn en nurse kan pahn patohwan wia nan Pohnpei pwehn iang kawauwih oh kesempwalki me palien nurse pahn patohwan wia iei pwarek high school kan en Pohnpei, oh patohwanda kaweid oh ire kesempwal akan me pid palien nurse ong irail tohn sukuhl kan, kamwakel pwehn iang kolokol mwakelekel en Pohnpei. En pil patohwan sansal me pahn patohng met akan iei fun walk me pahn patohwan wiawi rahn Kauno pwehn iang sewese kapehse kaweid apwalipen doken wini, apwalih kahpwal en soumwahu de kapinsalehd en COVID-19, me wia kahpwal laud nan sampah rahnwet. Dahme sansal me fun walk wet pahn patohwan tepda imwen wini en Pohnpei, patohdo kapel Kolonia pwon. Pohnpei Nurse Week 2021 wet pil pahn iang patohwan patohng oh kawauwih rahn en Mother's Day, me pahn patohwan wiawi ni Mei 9, 2021. Nurse Week wet pil pahn iang patohng oh kawauwih rahn en Constitution Day en FSM, oh pahn patohwan pwarek ehu wasa kesempwal en wehin Pohnpei nan Medol nan wehin Madolenihmw. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet iei koupoahsoan en wehin Madolenihmw ni Mei 1, 2021. Kawaupen rahn en koupoahsoan en wehin Madolenihmw de Madolenihmw Constitution Day patohwan wiawi ni Mei 1 en pahr 2021. Pahr wet wia pahr ke-36 me wehin Madolenihmw patohwan kasarawih oh kawauwih arail tungoal rahn kesempwal. Kasarawihen kawaupen rahn kesempwal wet patohwan wiawi pohn Langas nan wehin Madolenihmw, oh me iang wia audepen rahn kesempwal wet iei kamwadong nanpwungen irail ohl akan en ehuehu lepwidi kan en wehin Madolenihmw ong kamwadong en umpwei me iei iakiu oh basketball. Kesiluh iei wiepen doadoahk en dok en wini en silasil ong kapinsalehd de soumwahu COVID. Palien mwohn wini en Pohnpei, palien roson mwahu, patohwan wiadahr ehu mehn kapehse pwehn patohwan kapehsehiong wehi pokon en Pohnpei me irail aramas akan me kakehr iang ketikihda patohwan dok en silasil en kapinsalehd de soumwahu COVID-19 sang sounpar 18 patohda, oh en pil patohwan sansal me lih liseian oh lih akan me kadihdi sohte kak iang ketikihda patohwan ale dok en wini wet. Dok en silasil en kapinsalehd de soumwahu COVID-19 kin patohda Public Health, palipalien mwohn wini en Pohnpei. Palien Public Health kin patohwan ritida kuloak 8 nimenseng lel kuloak 5 ni soutik, Niehd lel Nialem. Koaros me men iang ketiki de patohwan ale dok wet pahn anahne audehda doaropwe mwohn dok ah pahn patohda. Dok en silasil en kapinsalehde soumwahu COVID-19 kin patohda ni peh oh pahn patohda pak riau nan erein rahn 28 nanpwungo. Sang ni kaweid en palien US Centers for Disease Control, wini en silasil wet sohte keper oh apwal perehre patopato ni percent 94.1. Nin duwen dahme sansal sang nan report me kin patohda sang palien Moderna vaccine, administration en Pohnpei State kasalehda me leledohr ni Mei 4, 2021, irail aramas akan me ketikier de patohwanehr dok en silasil en kapinsalehde soumwahu COVID-19, keieu en dok irail aramas 12,298 me patopato ni percent 59, oh irail akan me kanekelahr arail tungoal dok keriau patopato ni aramas 4,995 me patopato ni percent 24. Wini me wehin Pohnpei sapwellimaniki ansou wet patopato ni wini 14,000. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren masanlahng en Pohnpei. Uh loal pahn mihmi ni piht 2.5 kuloak 4 minit 41 nimenseng. Ehu uh loal pahn mihmi ni piht 3.3 kuloak 11 minit 11 palimenseng. Oh ehu ngalangal pahn mihmi ni piht 1.4 kuloak 6 minit 44 ni soutik. Rahnwet ahng pahn mihmi palimese ni knot 10 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 6 lel 7, pahn depwekin iangahki mwarmwarahken ketiwekei ansou. Ni soutik lel ni soutik en Nialem ahng pahn mihmi palimese ni knot 10 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 6 lel, oh pahn depwekin iangahki mwarmwarahken ketiwekei oh pahn kak iang lel nansapwe. Rahn Kaunop lel Rahn Sarawi ahng pahn mihmi nanpwungen palimese oh paliepeng ni knot 10 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 6 lel 7, pahn depwekin iangahki mwarmwarahken ketiwekei ansou. Wen lomwlomwur en aio mihmi ni degree 84. Wen lomwlomwur en rahnwet mihmi ni degree 76. Wen sosohn ketiw me mweredi nan irair en awa 24 mihmi ni 1.07, oh wen sosohn ketiw me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni inches 2.67. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 35 ni soutik, oh pahn pwurehng salehng ketipin kuloak 6 minit 12 nimenseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.